Mae mewn yn cyfeirio at enwau amhendant. Okay? In a school, mewn ysgol. Ac yn cyfeirio at enwau pendant, specific. Os gymerni'r y frawddeg mewn tafarn, neu'r geiriau mewn tafarn. In a pub. Iawn? Ond, os ydych chi eisiau dweud that you're in the Black Lion, mae'n dafarn penodol, nid unrhyw dafarn. Ydych chi eisiau dweud eich bod chi in the Black Lion, pub, felly, nid mewn, mae'n benodol, felly... Yn. Rai, pa dreiglad mae yn achosi? Trwynol. Trwynol. Felly, yn hafarn y llew di. Felly mae'r yn sy'n golygu in, iawn? Yn arddodiad mae'n in. Yn achosi treiglad trwynol. Iawn? Felly, cofiwch am y treiglad yn. Hefyd, gwyliwch camgymeriadau fel y canlynodd. Enghraifft, Cardiff University. Iawn? Mae pobl yn dweud, yn cyfieithu yn dweud, yng Nghaerdydd Prifysgol. Ond cofiwch, cyn y gallwch chi dreiglo, mae'n rhaid i chi sicrhau beth ydi trefn y cyfieithiad. Felly, Prifysgol Caerdydd. Bydde Prifysgol Caerdydd. Reit, iawn. Dewch i ni gael edrych ar y brawddegau yma, te. Y brawddeg gyntaf, mae'r ysgrifennydd mewn swyddfa'r ysgol. Be ydych chi'n, Simon? Byddai'n gweud yn swyddfa'r ysgol, achos mae'n lle penodol. Ydy, mae yn union, mae'n brod. Ni'n gwybod yn union ym mha swyddfa mae hi. Mae hi yn swyddfa'r ysgol. Nid mewn unrhyw swyddfa, ond mae hi yn swyddfa'r ysgol. Grêt. Mae llawer o dermau dysgu yn gwyddoniaeth. Os ydyn ni'n cyfeirio at gwyddoniaeth yn gyffredinol, cyfeirio at y maes yn gyffredinol, mae llawer o dermau i'w dysgu mewn gwyddoniaeth. Ond petawn ni am gyfeirio at rhywyddoniaeth benodol. Dau, ti'n athro gwyddoniaeth rhywfath... Gwyddoniaeth y gell. Gwyddoniaeth y gell, reit. Felly, mae llawer o dermau i'w dysgu, cofiwch y treiglad, trwynol, yn wyddoniaeth y gell. Mae'n benodol. Dyn ni ddim yn cyfeirio at y maes yn gyffredinol. Dyn ni'n cyfeirio at rhywyddoniaeth bendant benodol.